ina mua. Le swafol tama, male alo, male anganga paia. Ia whatasi le li moto. Afio mai, maliu mai, susu mai, tala mai, au oe, mau, o le whanau o le tua. O oe, mau, o le nuu o le tua. O oe, mau, o le saka la meta o le ola. O oe, mau, o le tino ke liso. Saula ia tātou avele mua ilo tātou atua e ala le upu ma le Ekalesia. Tātou tui le whaito o le langi e ala le nei Taulaga Paia. Ia pau le tanoa ma le whaamanuianga lo tātou sili ese i o tātou loto i whale ma si o manga whale tangata. Afio mai le tua e whapaia ma tā whale Taitai le nofo o le tātou matanga luenga i Ekalesia e fia. Ia whamanuia i maota malawa o le tātou matanga luenga. I whamanuia i o tātou matua tausi. A wā o lātou le mana e mau popo ai, ma le lei ai, le sao whainga, a inga o le nuu ma le Ekalesia. Talo foi ia whaamanuia le tua i alo ma whanawiti. Tupulanga talavou, tātou nei o lātou tai au. Whapa ia foi le au whainga luenga ngā lulua le tua, whaafale tulu ia, ma whaafale le malu, i le whale fia o le tātou matanga luenga. Ma senga o Tiakono mo lātou whale tua, sunga i whawhea ngainga mo lātou whale tua, vae malima mo le tala lelei i si o tātou matanga luenga nei. Ia fio mai la ia, fio mai ulo alo whainga, le matua ia tala mai vao, ma e na tai, ma tua le whawono o oe maa ulea. A le whaalangi a ke liso le aso nei, a fio mai oe o lo nanuu, o lana whanau, tātou te mua ia, mua o. Ma tau whono, e mai le kalasia le tua, tātou te tiu wha matala o ai, le nei aso salo na ono. Awa tau nu i si ui o le vai tau tau o le eseta. Ai a matal tātou taulanga le tātou whaiatu i le tua, wha mangalo o e maa, wha mangalo tātou, taimi tātou te paie ai, taimi tātou te musua ai, taimi tātou te aungatai, taimi tātou te whaitalai, whai atu i le tua, wha mangalo o e mau, ia vei tātou o suli o ana sakala meta paia. Ia alofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma,
Whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma Taitai tātou i le ola e whavavau. O levi inga i le atua i mea au pito alunga. Ia tātou te talo. Le atua lo mātou te mā o le tupuanga o mea uma, o le whātumtumunga o ngānuenga, o lo mātou whāsino manga o lau whānau, o le tupu tangata leo le alo, na whānau le tau paupa ia, le tamai e whāpaia, le paia ma le mamanu o le mātou matanga nuenga, ina ia mātou loto toa, e mātou te patasi lau a fio, i aso uma le mātou sāwalinga whātangata, o la mātou te talo lea, o no ke liso lo mātou ali.
Mai le tuse o ngaluenga ilona mata upes fulu ma le 5. Tātou fola fela foai mai fai mua fa wau le lua. Si ile lua sfulu ma le lua fa wau le lua sfulu ma le 1. O le matua ua lei le Taulaga Paia mai mātou nei. Ia le whae atu se tasi a venga ia te autou. Na onoi mea e te tau. Ngā luenga sfulu ma le 5, whai upu mua wha wau le lua, si le lua sfulu ma le lua, wha wau lua sfulu ma le 1. No oi whawhai nisi tangata mai utaia. Ma la toa o atu i le ausu. E wha apea atu. A whai e le peritomeina o tou pe o le tua Mose. E le mawhai o na wha o laina o tou. Sila i whai upe lua sfulu ma le lua. Ona le lei ai lea i le awa apostolo. Matoea ina, a toa ma le Ekalesia uma. E filifili ma awina atu i Antioka whaatasi ma Paulo ma pānapa ni o lātou tangata. O iuta e ngoa ia pāsapa a toa ma sila. O tangata ua tā ua i le ausu. Ua mātou whaalongo atu, ua whātu puina lo outou atu vale e nisi e na o atu sa ia te i mātou. Ia lātou upu, mātou tele i polo a i atu ai, ma lātou whaaliliu ese o outou loto. O tangata ia ua tulafaina o la ua ola o na o le suafa o lo tātou alii o Iesu Keriso. A wā ua lelei i le Taulaga Paia mai mātou nei. I le whae atu se tasi a venga ia te autou. Na o nei mea e te tau. Ma le whai taanga, a whai tau te tau mamau ma nei mea, e le iai o tou, ia o tou manuia. O le upu a le alii. Ne atua e, ia via o e lenu. Ne atua e, ia via o e lenu. Ia lofa mai le atua ia i mātou, mai a whamanuia mai mātou. Ia malama mai a te mātou ona whawhanga. Ina iai lolo ala i lala lolangi. Ole ola tanga mai a te oe, inu u ese u malawa. Whamasina tonu mai tangata, e te taitai whoinu u oi lela lolangi. Elenu
manuia mai mātou. Ona matatau ai lea ia te ia. O tuluinga uma o le lalolangi. Lona lua folfolanga, whaalinga lona mata upu e lua sfulu mai tasi, fola fela foa ile whai upu sfulu whauau sfulu mai wha, si ile whai upu lua sfulu mai lua, whaapau maile lua sfulu mai tolu. Whaalinga lona mata upu e lua sfulu mai tasi, fola fela foa ile whai upu sfulu whauau sfulu mai wha, si ile whai upu lua sfulu mai lua, whaapau maile luas fu mai tolu. Ole matua. Ua ia whaali a te au le a aipa ia. O loo alu ifo i le langi mai le atua. Ua ia vea foi au i le anganga i le mangatele ma le mawalunga. Ua ia whaali foi a te au i Jerusalema. O le a aitele ma le pa ia. O loo alu ifo i le langi mai le atua. Ua iai foi le pātele ma le maualunga. Ua iai pui e se fulu ma le lua. Ua iai pui foi a angelu e to se fulu ma le to alua. Ua tusi ai foi ingoa. O ingoa i o itu a inga e se fulu ma le lua. O le whanaunga a Jerusalem, Israelu. Ua le itu a tonga e pui e tolu. Ua le pā foi o le a aia whaavai e se fulu ma le lua. Ua iai foi ngo o le au apostolo o le tamai ma moe to se fulu, ma le to alua. Sila le whai upu lua se fulu ma le lua. A wā o lona manu o le alinga e tu. E ona le malusi i malaba. A toa ma le tamai ma moe. Fola. E lea ngā foi le a ai ona pupula i ai o le la, po ole māsina. A wā o le pupula o le atua ua wha malama ina ai ia. O le tamai mā moe foi o lona mō li lea. O le upu a le alii. Te au, e tau sia I ala upu, e alofa foi lau tamai a te ia, e o mai foi ma ua ia te ia. Silali mauto ole por fulanga tala lele male banglia paya yoane Lona matau pusa fulu marfa
Fola whaupe lua se fulu mo le tolu, whawau le lua se fulu mo le iwa. O le matua, o le nganga paia nā te awau ia te utau I mea umalava, e whamanatu mai fo ia te utau I mea uma, na ofa ia tuai ia te utau. O na tali atu leo Yesu ia te ia, a whaia lofa mai se tasi ia te au, e tausia ia la upu, ia lofa foi lo tuma ia te ia. E o mai foi maua ia te ia, mātou tenu nofo mai ia. O lele lofa ia te au, e le tausia ia upu. O le upu foi tau te whalongolongo iai, e le saulea, a o le upu o le tamau au wina mai au. O mea ia o whaiatuai ia te outou, manuo tātou nonofo mo outou. A ora fisosoani, o le nganga pa ia lea au wina mai e le tamai lo bingoa. O ia lava nā te awao ia te outou I mea umalava. E whamanatu mai foi o ia te outou I mea uma, o whaiatuai ia te outou. O te tuina atu ia te outou le manuia, o loo manuia o te avatuai ia te outou. O te lea vatu ia te outou whapeo nā vatu e le lalulangi, au wale atu wale o tau loto, au foi tau te matatau. O tau whalongo mai, o whaiatu ia te outou, o te alu, mo te sau ia te outou. Ana o tau walolofa mai ia te au, o tau oli, wa o te alu atu I le tamaa, o wa sili lo tamaa ia te au. O whaiatu nei fo ia te outou, a o lei tau nuu. Ina ia outou tali tonu mai, pe a tau nuu. O le tala le lea le li. Kasi iwa warwhango walu ai se mngalio. I o le anga I whangua ka koe whaile le mea ai ma le loku le afiafi. Ai le I opo ame o ai e o le aonga le ungveske malanga I Ngiusila pe oi ngā luenga whawaikai me o re kaunga o le apu ma le moli I e whai ale a whiawhi whale ainga. E le ngalo ale po le o kai ao ai whiki kumul mako ainga I a pia le whamawaianga ma Mosese. Ka whiu whare me whalongolongo I whaukuanga alo o makukua. Ia o le pea ko anga le kalo, ko anga e laulo salio. Ai le whakusa o le Fagaloa Paia man. Ia lai whaukua maua umi anga lo kaukulu moia pea ko leo. La maadili mea ai le mea o le whaukuanga. O le pesta o whaukuanga o lo kama. Mai maus. Lua me ka waki aoe. Kau kipi le aikele. Ma oe ke au ki kilo I ke ngeki. E o mea kaimini au ke le au ki kilo I ke ngeki. La koe rewind kua. Mai le au sao le paseka. O le longa ongo nge au sao le vaikau o le eseka. Mai le lua, kolu, fa, lima, ongo. Pau ale mea Yesu lai fai o le kāpenga penga o le ausoo ma le mafukanga ki ngā. Makauria ia ianga I lo makua. Maria Maktala, Maria Elena, Maria Whaokoka, Maria. Kango ku ai malou Maria iai. Mea o le o ngai ki ngā ma le kosfulu kasi a kāpenga Yesu. Dēmeng kāpenga ai. O le a sesionge le la sau e a fio ai le lang.
ai ku ele koe wa ai ia Yesu. Koe ku mai Yesu, koe rewind uma, le mea whioa i ai ma le ko sfululua. Le alaua le aise ka mai kiki lea whangaloa ai fo o yuka. Ngā alu kau le ku awa koe e lore surkas. Ko koe e lore surkas. Pea ngela koe yuka i le salimu po o pikongunga. Pau ala le mea ngā whai Yesu. Whamalo si au. Mai lea salua, kolu, wha, lima, ongo leu kako iai ngei. O lea lava e saur koe inga ma wha mangaku ko spurkasi makinga. Lela wat. E aua ko ke aku wale. Las e lua la mea lofa mai le whaikaunga ngeo le evangelia. O le anganga paia le la sau ko ke va lua. Ma ia kou maua le ko fili malie ma le fili mu. O le mea lofa longa lua ngā leke le ngā misi a kako. We all know ngā fio le asesione e Pentecoso a fio mai le anganga paia. Le ka lenga le a kako. Ai el mea lofa longa lua e se asa a kako ke pai ai. Maku mai lo kako maku pala. O le kofi le mu, kofi malie, ma le ola fi le mu. Kako lenga le avaua le nganga paia. Awa misi le mea lofa longa lua le nga saua ngei. Ia maua le ola fi le mu e kako. Kula i le ngang le whaikaunga le evangelia. O ngei a whapeng kou loku le salea. O le evangelia la salea o sawa i ai onge. Alofa at, alofa ifo, alofa ange. O le upunga Yesu last week. Alofa le si whawhinga o kou au loku. Alofa lesi kamaloa ma lesi makai o kou makanga luenga. That was last week. E whamai Yesu a launga munmudi lea po le kala munmudi a ele ia fio le lang. E, alofa mai fo i haa. Vai, le ngā alu aru whaper ko e inga a eo o ngei. Vai mai, alofa mai fo i haa, please. Love me more, please. Alofa mai a kiau. Awa e lofa mai a kiau. E tapo, e ke alofa e lo kama, e sili aku lo kama ia. Wale maa ngai o le evangelia ngai. Confirm ai. E kasi alo kako kama. E mo i au Yesu o le kua foi. Ai wale maa ngai o le wha mawalalo Yesu. A kako whaikau i ai onge. O le evangelia i onge mai le amakanga se i o mai le wha mawaenga lea. A o soifua Yesu mai. O lo kama mau e kasi. We are one. Ai o loa koe ku mai Yesu. Wa liliu le vai o singa mai Yesu ngei. Alofa mai e kia wai, alofa mai e kia. Wai alofa lo kama. E sili lo kama. That's today's gospel. E sili lo kama. Wa sui le angava Yesu. E ese a Yesu nga savali. I Palestina ma Israelu makanganga. Ese le Yesu le koe ku mai. Le wakalo sanga aku, whangaloa, le waa whongki, lofa mai a. A waa kou alo lofa mai a o Yesu e tapo. Kou ke a lofa e lo kamao, ka kou akua lea. A last week fa mai, a lofa e lo kwa oi. So ie ke ifa le lata o lo kwa oi ai a lofa iai. Alofa i lesi ka ngaka o kou Ekalesia man kou au loku. That was last week. Ai o longei. Li liu mai le vai o si ngā whakulua wha mai. Alofa mai a kia please. A kou alofa. Whai le melenga a whaiak. O le ane me whaiak. Konso mai le nganga pa ia.
Ko ke kiu wha makalau au ai, a ia ko wola, mea lo whalonga lua, ia ko wola i le file mu. Ia ko ale kai, i le ola whale ainga, ola whale makanga luenga, ola whale Ekalesia. Wai le maangai o le upo le kua mō kākou. Maangai a kele le kausanga le asalunga ongo. A le a kākou laka laka le a sesione, ko ea Iesu le langi, ai pa u mai, le whamangianga o le mea lofa le anganga paia, le asal Pentekoso. E leo koe umi, a sesione Pentekoso. Kuloi, ka kou wōlo la le whaikaunga mō mua ngei. O le whaikaunga mō mua ngei e maa ngai ia mō kākou. Le me laua kupu. Laua whau le Ekalesia. E le whapeanga le ai engi whawhikaudi. Me o le whawhikaudi. O le whawhikaudi le whaikaunga mō mua ngei. E o mai ngai ka ngaka ngu ese. E whamaile au Israel. E sanga ai whaspua ae. E sanga, kelo kula fongo fa Israel o le fulo lima, fulo vai le o mai ave ka ngaka ngu ese. Ia peli kome inga fo, o le si mea ngā mai, o e fea avea o e makelisiango, e le avakua Iesu ma o kou, pe a le whaia mea le lenga vevese el whai kaunga momua. O le ua koe alu kua ia kākou malamalama le whai kaunga longa lua. O le vevesi, o leo mai o ka ngakangu esa e whamai makai i Israel. Au al fia poko o mākou e onga Iesu whai mea ia. O kain kula fongo wha Israel. Le are mea ngā whai. Sau pā ngapa ma Paulo whai le vevesi. Le are mea ngā whai kako oi Jerusalema. O le fongo mua le ale Ekalesia e fofo e le whawhikaudi. O le fongo muri, o le ale fongo muri ale Ekalesia. O le fongo mua le ngā maua ngei le whaikaunga mua. Ngā o Paulo mpangapa ma koi inga ma le au. Mā kukua, ka mani ma whai launga ki a kongo ma sosoang. O Jerusalema whai ele fongo. O le fongo mua ngā le Ekalesia. O le ale fongo muri ale Ekalesia. Matkano lua, mai se paki mor kengela. E vaku lau lima sfulu pe aku aloko, e mai sa ukor sfulu pe aku aloko. O le Vatikano longa lua, kasi iwa ongo lua, ongo lima, le fongo munimuri le nga fai. A le fai kaunga mua ngei, o le fongo mua nga o Jerusalema, la menga o ai, wa veves, wa ngongofo Israel mai sa. Awar fia poko o kaunga mākou e onga Iesu. Sa le mea ai sa o le kelo kula fongo. Sa le ai puaa. Pa mai ma o le fongo la le whamailo le whai kaunga longa lua. Usa aku ul whaafai ngofie. Ngā kakala ai le mea. O kaungu ese o mai. Kako whai me whakasi aua ko ke folo i le anga i whangua whai ukaia. Ngā kakala ai le mea ngā whai le kusi, kofi ai masila, oi ma le simayuka, oi le whai kaunga mongamu. Kofi sila mayuka e o ma paulo mpangapa e koe o i ngu ia Ekalesia, ma whai aku iai e kakala. Ai fia kalisiango i most welcome. O le fesili ai a Oktober maku ai. A le asa o ngā ngai whai kaunga mō kākou. O le a o ngā. O over kākou kuri ka ngaka i kongu al kākou Ekalesia. Le se alofa mas whamangano. Mai le mea lale le ua mie. Le walu ko mio ala le nga buibi. O le kākou vai inga le kākou ke kuri ka ngaka pe o le amakanga o le Ekalesia mai ukaia aua le fia poko o kongu ese. That's our first reading today. Ai wa aila le kusi ngā whai le kusi ko inga ai o ma paulo mpangapa ma silao ma yuka e ave i makanga luenga ma ulok. Wa kakala le mea.
E le sau mea pule ke kusa e lau lima e le si uso a kangaka. Ka kala kula fongo. O ke lu ia kākou. E maanga ia kula fongo. Ai awa pore songa whainga. Awa ele i whaia ele kuaka kula fongo o kākou anga whaia. Wale mako fongo le nga whaia whaive au. Sale ula lole. O le maanga ia uma uanu malole ia ave mala whangau. Kele ka kula fongo le whaikaunga mō mua ka kala le mea. Kaulia le loko le kangaka lo le outside. Kaulia o le lui foi ngā mō kākou. Vai le kusi le ngā ave. O mākou ma le whau kuanga le nganga paia. Vai koso le nganga paia le ngā whai mea lofa i le evangelia. O mākou ngā soala upule whale a inga whale uso. I Jerusalema, a le musunga le nganga paia, ma kau ke whai e le ngai kusi. Le maua i kako whai kaunga mua ngai. Ia, walawa kala whai kaunga mua. Kako wōr whai kaunga longa lua kusi whaalinga. Le paia o le kako makanga luenga. O le vai kau o le koe kū, ngā umai. Wa uma le Jerusalema kuai, a wa sau le Jerusalema faufa. Mai le kala o whaikaunga mua ngei. Wa le eise Jerusalema kuai sa iele manu. O le Jerusalema fau, wa le eise manu. O fea le manu, o le molia o le paseka wa vea mamasinga mala i le Jerusalema fau. Au kākou o kou o le Ekalesia o le manu ngā. O le whaikaunga longa luange was shift mai le manu Jerusalema. That's the old Jerusalema. Ai lau a koe kū ke liso wha mai le mau o le kuse whalinga. Wei! Makau kia! O le eise la mase masinga a le molia o le paseka o le malama ngā. Wei! A woi, wale ko iai se fale sae ka o le manu, a o oe maau o a vea ma manu. O le whaikaunga longa lua ngā ngei. Ka koe o lola le evangelia, laua umang ka o le whaikaunga mua ma le lua. Ka o le evangelia wha mai Jesu lo nu ue. A mai lea nganga pa i e whai masi u leo. E soala upule ai a inga ma Ekalesia ma makanga ruenga. Ai ia whai i le kofi marie ma le file mu. Le pa ia o kako makanga ruenga mai maunga kele se yo e maunga iki. Kalanga Jesu le sange. Au mai le nganga pa ia kai mua kai ala. E mua au muri au. I mea whaale a inga Ekalesia. Whaale makanga luenga. A ia whai le kofi malie ma le mau al file mu. Pei al whaikaunga mua. Nga whai le soala upulenga. Musunga le nganga pa ia. Whai le kusi. Ia kausi le file mu. Ia ola whakasi i ukaia makangaka ngu ese. Whapea ngā fwoi kākou. Ese a angava angu i ngei Fagaloa. Ese i ngei Sakele. Ese ngau kai Fagaloa uka. Ese le kala longa. Ese kala salimu o fea le sime. Le masinga lai lunga i oa le fo ilalo i. I oma. Ese ai mawhainka ko faua. Ile mea alofa le ngā mai e lua le evangeliange. O le nganga pa ia ma le file mu. Lo ngu ue le pa ia o le kākou makanga luenga le ngofu a kofu. A fio le au whainga luenga a le kua i sosoangi ma whale kua ki a kongo ma whale kua. Kupu mai le ngofu a pleskenge mo la kou lau. E lua me whau al kākou makanga luenga. Whaalongo le si uleo le anganga pa ia, soala upule le me maua le file mu.
Tama ma le alo ma le anganga paia. Tātou tutulai mo tātou talosanga Fagaloa Saletele. Tātou talo mo le whaao le Ekalesia. O na uso akatinale o le vasenga o Akiepikopo. E le tuainga sa i lato uma wa foina lo lato soifua wale atua malana whiau. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo sia le tofinga Taitai. Tātou talo mo Taitai o si tātou malo. Taitai o nuu. Taitai o Ekalesia ma so se whaala potonga. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo sia le afua mai maunga. Tāpua inga talo nei ta mama tina mātutua. Talo fo i mole maota i mapu i whangalele. Tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo sia i lātou o whia ngai maftianga i ala i ngase i tonu a inga. O maota ngase ma so se vai panoa. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou talo sia foi nei o tātou mātua o a inga o whanau. Ia ua mua atu mai le nei o langa i ala i le wala au o le atua. Talo foi mua nganga i lo i purkato lio. O le tātou o lenga lea i le alii. Le upu fola na mana vaina e lana Auauna i le nei tai au. Ia alu ma le mana i o tau finangalo ma o tātou wha moe. Tāpa sai nai le tātou folaunga o le tātou o lenga lea i le alii. O lava singa o tiu te mawhaiva o whiau mangaluenga o le nawa yasu. Ia tātou wala au i le atua e mua au mamuli awina le mana o lo nanganga. Tau manu iai fuafuanga uma o le tātou o lenga lea i le alii. Lea ri e whawhunga. Tu whatase o tātou mō moonga, ma le whautua talo le tina paia. Ma tātou whape ifo, se o lofa le sina. Ale anga lofa o e lo matu ola, lo matu fia, lo matu whanoi moe se o lofa. Si atu e matu sa, matu kanisima o e ne no whanoi noa. Le ne no whatu ai e whasa mai e te matu o whonga lofa. Mai fo le ne trase mai e whanmai e suko mio walo. O e mawi ai tapo wana lei malanga lofa. O tātou o lenga umalawa, o na o keliso, lo tātou wali i. Thank you.
Nua le tua i o tau talo ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamae o na le mana uma. Le alia e talia mātou talsanga ma taulanga, pe soso al mai ina ia mātou Auauna, iau sa kalameto le alofa, po ai moi mātou lau whamanga onga, ai meise lauanga lelei. O la mātou o lenga lea, o nau keli solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Tātou whaftai, le alilo tātou atua. Le tamau le tua soifua whawau e o le malo si malawa, mimita I mātou e whaftai a te oe, o no keliso. Mātou te vivi, ia te oe ma le fia, pāsirisilia le nei vai tausanga, o le e seta, wa vea keliso lo mātou taulanga o le pāseka. Wa whai e ia le whanau, o mātou o le malamalama. Wa toe tua e le ola fau, ma le ie Jerusalema fau. Wa tatala ia whai to o le langi, whaatali e lona nu e wha maoni. O lona maliu, o le mātou tongi o la lea. O lona toe tu, o le mātou toe tu le o la atali. Mapuanga ia mātou whatasi maangelo manakangelo. Maupa ia umai le langi. Au lātou suina la lātou pese whaitu mau. O lovi ina. Paia lava oe o le punanga o paia uma. A wina mai lo wanganga e wha paia nei mea lofa. A vea I lātou moi mātou o le tino ma le toto. O lo mātou wali o Iesu Keliso. Au le tina tuele o te leo tina ia tali e lo na lava malie. Na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai. Tofi e ia le areto ma vatu lo na au soo ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau malava ma ai iai o lo tino le nei e fwoi na atu mo o tau.
Mai al tamafutanga le tango ia le to e watu ia to e le whaftai ma le viinga, tu watu le pulo na so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau u malawa ma whainu iai, o le ipule nei o lau toto. Toto le whenga inga whau ma le whawawau, o le a whamaningina mo au tau ma tangata uma, mo le whamangalo ina o angsala. I au tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i atea. O le misteri o le whatua tua. Tungolon maliu malon toi tu mato te moli ato ele tumae. Le nei are to le ola ma le nei ipo le whaltanga. Mato te whafta i atu e. Alo iei mato e tutu i o luma. Ma Auauna i atu e. Fe soso an mai a mato uma. O ewa mautu whaanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātas ta sia i mātou, i le maptanga e tasi e le anganga paia. Le li e mantua lau Ekalesia, i le lalolangi atoa, ina ia mātou ola le lofa whātas, le o sfulu whālo mātou ta māpaia, o au lau Auauna le au ngā, mo lou nuu ma lau Ekalesia, Wau whanga poto e vivi ma whātua tua pēr i la ua fia. Mātou te talo mō mātua o le mātou mtanga luenga u fo i atu lo lātou mālolonga ma le whamoe le toi tuai. I e talia o mātou mātua whātasi matangata māli uma i le malamalama o la ua fia. Ia lofa mai ate i mātou malawa, na ia mātou au ngā mātou te awai whātas. E ola e whāwawau ma Maria, le tinātau pou o le tua, whātasi mā apostolo ma le haupai auma. O e na whātino ina lau whinangalo, i tupulanga uma, mātou te whia vi ma whanene whātas, mai la tau i lau fio, e ala atu lau alo, o Yesu Keliso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga ma le anganga paia, o le vinga ma le manu ato wai la wafio, i le whāwawau, whaawawau lava.
mātou mo i tātou. Pasau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngarunga uma, a mātou whātatali atu ma le whāmoe moe fia fia, le fio mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Ne fai atu lo apostolo o te vati a te o tau lo filemu o lo filemu o te fai atu a te o tau awane ye sila ya mātou angsala a le fato tua la Ekalesia au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo le ue soifuai le whaavavau lava. Ia ia te o tautu maule alofa o keliso. Whaasanga tangata ngai o talane mai whaatu ai, I love you more.
Pauta le na te ave te anga sala le lalolangi. Amu ia o e ma wa valaulia i le tali suanga le tamai mamoe. E tino ma le toto ke liso maua umai tātou le ola e whāwawau. Amen.
Ia tātou tatalo. Le lima nae ma le soifua whavau. O e whawhauina I mātou o launu o lau whanau. Le ola le toi tua ke liso mai le tūnga mau. I e whamalo sielo mātou matanga ruenga. I le nei sakala meta o le eseta. A mailo mātou whātuatua e vai malima mō lau o fio. O le mātou tatalo lea o no ke liso. Lo mātou wali I. Ia whātasi lea li mautou. Ia whāmanuia mai le atua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga paia. Wa iu tātou Taulaga Paia, nā o te o tō manuia o te risu.